Ольга Кызласова, Николай Катановтың атының Хакас Хазна университетіндегі музыка колледжінің студенті. Амды ол 4-ші курсты. Голос үнті проект Чутасқа үшілмінің алында керілген. Ольга аның болғандылы аралысша. Бастағызында 2-ші степенек дипломға тұрсыған, пылтыр 3-ші степенек лауреат болып ұсыған. Шаяшчы көңілілік қыз бүлілек бұмарғыды аралызырға шаратты. Шоқтыра керек голос үн проектын жүстік жүзі Игорь Баргаяков болша. Шоуны біз сарынырды білер үшін, шоңда ол күнді оза, харат оза ойнерге керек радиодан ма, телевидениядан ма, аныз сығарырға, іштірге керек андық марығылар. Анандар сағын мұлғапс мұндық голос үн. Виктория Уразбаева Ағбандағы читер үргізінің тоғын жүзі болша. Голос үн марағдауыл үкін жүзін аралысша. Пылтыр Виктория Гран-при сайха тұрсыған. Ол Игорь Баргаяковтың нонимын қалды тіп сарынын тұлдырған. Пүлді зән үржі қыз поза автор болып сән асықша. Мен бұмарығды үкінжі қатты арылышым пүл. Сарыныпшым пузымның сарын, мен аны тұлдырыпшым менің қынғанымға. Голыс үн марығды кемде арылызыр оңдайлығы. Олы шастары хостерлы пүл парғынар. 16 шибрюка пишастығыларының алынжы номинация, шибрюка пишастығыларының пазы анан олғыларының номинациясы алын жоқ. Пүлгі марағдай депрай шибрюк қызы сәні сығары көрт бұрған. Аға қозы пісер шаяш ұстарын көздерге қончықтар алып келерлер. Амды мұнда аралызылар асық марғы тывадан келген аржылар, Бурятидан, Тағылық Алтайдан, пазы пістің кем талағылар ешт барған, пістің мұнда ақбандағы аржылар. Иңартықтары аралызыр. Анаңар Семен Кадышевтың адының культура күнінде ертер ир, оға салымның болатып кертіндішелер анан түсті жүлері. Голыс үн 2016 марамның басылығыны 18 шас 30 минутады. Хоз бұзырға керек. Ерткен жылды гран-при алған сарын хостері клип сорылыған. Пүлгі де жеңісшіні андық сайық сағыпша.